Tu-in ah BM tawh a tawp nambatte bek sinna nei ni maw. 10, 20 pan a, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ciang sin ni maw. Tua teng na sin khit ciangin ah tua kikal a nambat teng pen sim thei ziau ding na hih manin nambatte sinna nei masa ni maw. Ok, tua hi-in ah 10 pen na theihsa bangmah a 10, ciang 20 pen 20, ahi kei leh 20. Ok, ciang 30 ciang pen THIRTY, 30, 30, 30, 40, 40, 40, FORTY, 40, 50, 50, 50, 50, 60, 60, 60, 70, 70, 70, 80, 80, 80, 90, 90, 90. Khatvei ciang hih TY pen T ci-in zong ka sim hun om a, D ci-in, da aw tawh D, 70 ci-in ka sim hun zong om ding hi. Tua hi-in ah American le British ah pen, British ten pen tha aw zang zaw, zang zaw in ah, American ten hi a leh tha aw pen zang khol lo hi. Tua hi-in ah nang i lemsak danin sim thei hi teh. Tua hi-in ah hih nambat teng sim thei dingin ong um ing. Tu-in ah i practice ding pen ahi a leh bang practice ding i hi hiam cih leh 31 pan a 40 pen practice ding hi hang. Tua hi-in ah 31, 30 pen i theihsa dan mah 30, khat pen ahi a leh one hi ziau maw. Tua ciang a 31 hi leh 31, 32 hi leh 32, 33 hi leh 33, 34 hi leh 34, 35, 35, 36, 36, 37, 37, 38, 38, 39, 39, 40, 40. Ok, tua hi-in ah thei dingin ong um ing. Khatvei sim kik ni maw. 31, 31, 32, 32, 33, 33, 34, 34, 35, 35, 36, 36, 37, 37, 38, 38, 39, 39, 40, 40. Ok, very good. Tua hi-in ah tun nang pen 41 pan 50 ciang nang le nang a practice ding maw. Tua hi-in ah 41 pen ahi a leh, yes, 40 pen 40, khat pen one, 41, 42, 42, 43, 43, 44, 45, 45, 46, 47, 48, 49, 49, 50, 50. Ok, very good. Ok, tua hi-in ah 50 ciang sim khin ta, tun 51 pan 61 ciang pen a lim ong lak dingin ah nang na sim inla a lai zong gelh in maw. Ok, tua hi-in ah tun gelh khin dingin ong um ing, sim khin dingin ong um ing. Tua hi-in ah a phi pen hi dan maw. Khatvei sim khawm ni maw. 50 ahi a leh 50, 51 ahi a leh 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Alright, very good. Siam lo ce. Ok, tua hi-in ah tun thei taktak maw, thei taktak lo ci exercise nih ong pia ning maw. Exercise a khatna pen bang hiam cih leh, you have to write the text maw. Nang a lai, lai gelh kha ding, nambat gentehna ken nambat khat ong pia leh nang pen ONE, one ci-a gelh kha ding. Tua pen exercise khatna. Tua khit ciang exercise nihna pen bang hiam cih leh ken a lai ong pia ding in ah nang a nambat gelh ding maw. Hih thei dingin ong um ing. Tua hi-in ah exercise te pen hih screen ah ong lak ning maw. Tua hi-in ah tua pause inla, na video khawlsak inla, exercise bawl in maw. Tua khit ciang ken bang ong pia ding hiam cih leh answer key, answer key a phi ong lak ding maw. Ok, video tawh kisai tua zah ci phot ni maw. Next video ah kimu kik ni. Bye bye.